Oğlum ne yapıyorsun sen şimdi? Bunu taktım kafaya. Niye taktın onu kafaya? Tatatata. Dıdıdıdım. Çık. Dur. Tekrar takayım. Tekrar tak. Teyze balı. Bak. Baktım. Çok güzel olmuş. Poşeti gördün mü? Ne yaptın? Kuşak mı yaptın şimdi? Kemer mi yaptın? Evet. Videolar çekiyorsun değil mi? Evet, çekiyorum. Mıknatıs mı yapacağım babam? Ne yapacağım babam? Mıknatıs mı yapacağım? Mıknatıs. Evet. Mıknatıs. Bir daha söyle bakayım, ne yapacaksın? Mıknatıs. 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 Çekiyorum. Çektim babam bak. Ha, mıknatıslar çeker, evet. Sen de şeyi mi, tülü mü çektin? Evet. Aferin benim oğlum. Seni toprağa çektim. Ne güzel. Bu çok ucuz. Ben bunu var ya kaşırırım. Çapçara çaplap, çapçara çaplap. Birinci kolye yaptım. Kolye. Ay madalyon yaptım. Madalyon yaptın. Tamam. Bu yaptım. Aa. Madalyon yaptım yine. Bak. Sen yeni evimizi beğendin mi? Sen onu söyle. Beğendim. Ben bu şuraya koyayım. Şurada ben poşet banda duracak ha. Kanka. Kanka mı? Baba. Oğlum. Poşete baksın. Açıldıkça açılıyor değil mi oğlum? Poşetlikçe açılıyor. Gazeteden mi açılıyorsun? Bu poşet galiba. Evet, o poşet oğlum. Açıldıkça açılıyor. Poşet bulmuşum, ben bunu sanmıştım. Bu yarın şu kepikçide kartı. Öyle mi zannetmiştin? Evet, Ama öyle değilmiş, öyle mi? böyle oldu, böyle şey oldu işte. O çöp poşeti oğlum. O açtıkça genişler, uzar. Buna çöp oldu annem değil mi? Evet, annen çöp dolduruyor. Şuraya bir başarım mı baba? Yok yok, buzdolabına dokunmuyoruz. Ondan sonra nereye dönüşüyor? Üzümü ne? Dayı gelsene. Buzdolabına bastığımız zaman robota dönüşüyor. Yüüüüüüt yapıyor. Başarım mı? Ama sadece çizgi filmlerde. Bizim evimizde değil. Hayır bir şey vermiş. Ne? Kendi kendine. Dedene gönderdiğin inciri de patlattım. Videoyu da patlattım. Evet, Hayır, hayır. böyle dandik ama bu bozmuş demek ki. O Hayır. Ben yumuşak değil. Böyle çok lezzetli değil. Hayır, onunla oynamıyorsun Asil. Aa bu ne? Bakayım. Öyle üzümle oluşturdu bakayım. Üzüm mü oluşturdu acaba? Reçel oluşturdu. Reçel mi oluşturmuş? İyi. Aşağı. He, tamam, hadi gel. Salça da oluşturmuş. Uy. Bizim dolap sihirli oğlum. Oraya basıyorsun, reçel oluşturuyorsun. Bak. Bir tane daha başım oluşturdu. Hadi bakalım, bas bakalım bu sefer ne oluşturacak. Tamam, bas bakalım ne oluşturdu. Başlıyorum. Şimdi ne oluşturmuş oğlum? Bunu. Zeytin mi oluşturdu? Yumurta oluşturmuşsa internetim. Yumurtayı kapattım. Tamam, kapat. Ne deliyor? Yeşil. Reçel mi oluşturdu? Evet. Tamam, hadi yeter bu kadar.